Nah, jadi ini 1.500.000 dari Cece Nyetmi, 500 dari Anto Brothers Bagan Siapi-Api. Saya serahkan ke Pak RT ya. Iya, iya. Ini Pak RT, tolong dibantu pantau ya. Angin kencang dan hujan yang terus-menerus terjadi dalam 3 minggu belakang ini menyebabkan banyak masalah di Kota Singkawang, ya. Ya, banjir, gagal panen, dan saya mendapat laporan angin yang 3-4 malam yang lalu juga membuat atap rumah seorang ibu di Gang Happy RT 1846 terlepas, terangkat, dan sementara dapurnya nggak ada atap lagi, terangkat angin. Jadi kita datang kunjungi, kita memberikan sedikit bantuannya. Ada di Aceh juga ada sembako buat beberapa keluarga yang tinggal di dalam sawah ya. Memang jauh dari kota, dan Cece juga bersama salah satu donatur saya Pak Anto Brothers ada menitipkan uang untuk mengganti atap dan kayunya yang rusak. Semoga semua dapat teratasi. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi. Bu, katanya kemarin ada angin itu ya, hantam atap ibu kan? Ya, yang di dapur tuh. Di dapur? Oh, atapnya hancur semua? Hancur semua. Kayunya hancur. Kayunya hancur? Iya. Sudah ada pemerintah datang bantu belum? Belum. Belum ada bantuan? Belum. Oh, Pak Bona, ya? Bagaimana responnya Pak Bona? Kemarin udah diajukan ke kelurahan, terus naik ke disos, tapi belum ada jawaban, titik terang lagi. Katanya sih mau siapkan itu untuk pengajuan rumah layak huni. Kemarin, tapi itu kapan? Ini kan sudah bocor. ini sudah berapa kali saya ajukan. Oh, sudah sering ajukan? Yang dari lurah, tapi nggak pernah dapat. Oh, nggak pernah dapat. Iya, katanya sih ada yang ketinggal katanya. Ketinggal apapun kita nggak tahu. Jadi ibu sekarang kebocoran? Dikasih Untuk sementara dikasih terpal. Terpal dari siapa? Terpal nggak tahu minjam kali mereka. Kemarin kan dapat laporan dari Pak RT. Iya. Saya bilang sama Pak RT, laporkan dulu ke kelurahan, ke pemerintah dulu ya. Kalau pemerintah responnya tak jelas, baru saya boleh turun. Betul nggak? Kita kan punya pemerintah ya nggak? Iya, betul. Ya, jadi saya datang kan bukan pakai uang pemerintah, Bu. Nah, sekarang kebetulan saya bak kawan nih, dia ada bakkan oleh-oleh nih. Iya, iya. Buat 3 keluarga nih. Apa namanya? Oh, kerja apa? Kerja bangunan. Oh, sudah kerja, bagus. Sudah lama. Sekarang ada oleh-oleh dan cecenya ini nih. Ini kasih kamu 1, ibu 1, angok 1, 3 ya. Sekarang kita tinjau dulu yuk rumah ibu seperti apa. Rusaknya nggak pakai itu, Pak. Ramai sekali. Banyak orang di sini. Cucuku, anakku, keluarga semua. Ini Ibu Jana ya? Ini Ibu Jana? kayunya waktu dia rubuh itu diganti. Oh, ini kemarin diganti sementara. Ganti sementara. Dicari di hutan. Kayunya nih. Oh, kayu. Oh, ini yang terbang ya? Semuanya Dua nih. terbang Ini kayunya. habis. Patah semua. Habis. Oh. Itu masih ke belakang. Angok mana angok? Ada tuh? Oh, ini kemarin Yang terbang lepas. Jadi iya. ini orang kasih terpal. Iyalah. Pakai baliho pun jadi ya tempel. Nah, kita mau coba rutinnya dulu. Sudah jadi berkah. Kira-kira perlu berapa atap untuk ganti itu? Kalau atap situ mau 60-an. Ada 60-an ya? Satu atap berapa, Dik? Berapa? 5.000. Pak Wana tahu kah? Di sini ada yang jual atap kah? Kemarin ada yang 4.000. Ada yang gantung itu panjangnya. Jadi kira-kira perlu berapa duit untuk beli atap? Kurang tahu juga lah. Kalau gitu saya serahkan uang untuk Pak RT yang urus atau bagaimana? Nanti kita belikan, mereka pasang. Untuk memperbaiki itu, jadi kita
kan saya agak sibuk nih. Ya. Saya nggak bisa hadirkan orang untuk memperbaiki karena banyak pekerjaan di tempat lain. Nah, karena itu kan sudah bocor, bolongnya besar nih ya. Ya. Jadi kita pakai dana bantuan dari donatur, nanti serahkan Pak RT yang bantu kontrol. Belikan atap, nah kalau kurang nanti kan kita kasih uang lebih. Kalau mungkin ada kayu-kayunya juga yang perlu diganti, nanti saya juga akan main ya. Katanya perlu 60 helai atap seharga 300.000. Jadi di sini ada dari Mice 500.000. Ini titipan donatur dari Anto Brothers dari Bagan Siapi-Api 500.000. Total 1 juta saya serahkan ke Pak RT untuk membelikan bahan-bahannya. Iya. Nanti kalau ada lebih ya buat dia minum lah ya, buat minum makan atau mungkin dia perlu beli kayu juga kan. Nah, jadi ini 1 juta. Saya serahkan ke Pak RT ya. Iya, iya. Ini Pak RT, tolong dibantu pantau ya. Nanti bantu Mama pasangnya. Tetap saya bantu. Dia juga yang bantu. Oh, oke. Saya Susihu ya meninjau masyarakat yang sangat pendalaman itu ya luar biasa ya, sangat itu ya justru mereka kagum inilah ya Susihu ya, begitu dengan hati yang kasih gitu, nggak ada pandang orang gitu ya. Kita tidak semoga membedakan, ya. Susihu akan sukses jabatannya ya, akan tercapai kasih. apa cita-cita impiannya ya, semoga Amin. tercapai, akan Amin. membangun daerah. Terima kasih ya. Cek, sudah banyak mendukung dan ikut saya ya, meskipun panasnya luar biasa, jalan kaki lagi Jalan Cek. kaki di Iya hutan-hutan tuh, ini. coba kamu lihat sawah sampai ke jalan betapa jauhnya kita Iya. jalan Cek, coba lihat. Nah, kita Iya, nih. didampingi RT dan warga ya, semoga lah kita bisa dapat berbuat banyak untuk masyarakat ya, Iya. meskipun tenaga kita terbatas, ya, kemampuan terbatas, tapi kita mau dengan niatnya hati yang baik, semoga mereka yang telah kita kunjungi dapat Iya. kita berikan setitik kesejukan ya.